Rero koriarenge rituko ri'omoerio ase egeikaro ekiya kiagenderera koba gegokorekana ase ebigwanda ao ebio bire inse ya Zone 10. Nigo ekigwanda ekiya kia Nyangoba kianyore ribaga ri'okobaarigania abadirector abaiga, abateneneri be chitundubari ao ao, na abanyakomiti be chitundubari ao ao boigo bare abaremi banyare koba bakobwatokerwa obosemia enchera ekegwanda ekiya kia Nyangoba kiagenderera koba gegosaseria ase amatuko amagega chingaki abaremi banyare koba bakobwatoka ayio bagokora. Nyankoba togocha goakana nonya second payment because inche chisabu echi nabo okorora narorire chia east mpaka west. Factory noe Nyankoba konya gekoba among the top most round eye nabo factory ende yonsi etanyebwe from the west nabo ere ase koba the best. Twabere togosemania abaremi, egento togekorera echae yabo engiya, ntori koburuga chae na amakombe, igo togosimora obochafu boria bore ase echae chiaito. Ekero echae yaikire yabeire emiaka etato na enusu gochia igoro, ntobwate enchera tokonacha echae, yanachwa echae yonsi, yaani ekero ekonachwa, okoyenacha buya. Yachia korenta naende rigesa rigiya ng'a igo yakeire rigesa. Abadirector baria benyorire amabaga nigo banyare koba bagosegeta omoremi, kweneki buna nkobeka are ekemeri ekiya gi'echae motwe buna enchera eyemo eranyare koba gekobakonya. Gento boigo bagenderere koba bagoaka etege egati y'abanasiasa abwo bagenderere koba bagoturubania ekemeri eke iga. Buna abaminto bao na kogikeria, goika togikerie. Abagaaka abwo baranyore omonto kare bwoga aria onya gosokia ebinto gose onya gokwana nabanto bao onye omochie iga aria, oichwe otamaeti ng'a oyo ning'o, mbuya ore igo? Egento nare kobasaba, support eboard eye, tiga siasa ndogo ndogo. Egento gioka nare gosaba abaremi baminto ase engencho echae neyaito, tiga toyerende. Omonto oyo nkoburukania are ekemeri gi'echae, tiga agetige getware omorembe, ntobwate challenges chiaito. Tiga tochimane chinto tweka nyomba buna bono twachire aiga iga tomane chi issues matters of tea. Ning'ana boigo egati y'abateneneri abaiga be chitundubari ao ao igo baria abaremi banyare koba goaka etege na kogania abanasiasa kobera are amo nekemeri eke iga rika kerasire buna ebimeri binde biasirete ase amatuko amagega. Ing'inyore narenge omoke sana ekero amauga achagete enchera eye, gose bono atagete gotorentera siasa etaiyo, gose abanto bande tore abana, togokinia abana toi echae yoka nere totigareti. Ribaga abwenerete gosemia abaremi baito, naki bakorusia emete ere ase echae ime, naki bakobeka obwoyo, naki bagotiga gotora sokouru, ere bono ochakire gose ogosegeta gwe chisegi. Egere ekemeri giaito keirane ense. Totagete naintwe togenderere buna abanto bande bagendererete ase oboremi obo bw'echae. Egento twakumia mono, riaba bagotoretera eratiri, ribaga bagotoretera embusuro engiya, togotora amatuko ane oka twaira etundubari, twareta efactory. Egi nkoripoteri egetaseni ki'obwanchete kia Getembe, inche igo nkorokwa Polycarp. Okara.